Parlamentu Nasionál husu Ministra Saúde atu labele defende pesoál saúde ne'ebé deskonfia komete aktu kobransa ilegál. Relasiona ho kazu kobransa ilegál ne'ebé komete husi pesoál saúde balun iha Hospital Nasionál Guido Valadares, halo Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia deklarasaun iha Parlamentu Nasionál hodi defende pesoál saúde refere. Ministra Saúde iha nia deklarasaun hateten, funsionáriu públiku ka pesoál saúde ne'ebé servisu iha instituisaun no sosiedade sivíl, la iha ida mak sees husi sala, ema hotu no sé de'it bele hasoru problema. Segunda-feira ne'e, reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, Deputadu Luis Roberto dehan, pesoál saúde mós hanesan ema baibain ida, nia la'ós anju, maibé tenke hatene ninia devér nu'udar pesoál saúde ho loloos. Saúde nian, katak ne'e, ema ne'e ema baibain, la'ós anju, maibé tenke hatene ninia devér ne'e saida. Devér nu'udar pesoál saúde nia atendimentu ba públiku ne'e hanesan ne'ebé. Ita labele halo kobransa ilegál fila fali ba ita-nia sidadaun sira. Karik ai-moruk ruma la iha, buat ruma la iha, sira doutora sira ne'e maka iha nu'udar matadalan atu hodi ita-nia moras sira ne'e, ai-moruk saida maka atu presiza, hodi bá iha ospitál. Ospitál depois buka maneira oinsá para bele kria ai-moruk ne'e, sosa ai-moruk ne'e. La'ós ba ita fila fali kobransa ilegál ba ita-nia ema sira. Ida-ne'e, tuir ami-nia haree ne'e, ida-ne'e, ita bele dehan katak ne'e krime ne'e, ne'e krime. Nah, tanba ita hotu hatene katak ita pesoál saúde ne'e barak maka iha, fatin barak maka iha sentru saúde sira ne'e mós ita-nia pesoál saúde la iha. Depois, hamosu tan fila fali halo kobransa ilegál ba ita-nia ema sira, moras sira. Ida-ne'e ba Parlamentu rejeita. Tanba ne'e mak husu nafatin Ministériu Justisa, Ministériu Saúde nian, atu halo emisaun kle'an. Ita labele defende buat ne'ebé maka sala. Nah, atendimentu públiku, pesoál saúde sira-nian tenke servisu bazeia ba regra ne'ebé iha. Labele servisu tuir sira-nia hakarak. La'ós anju, la'ós Roma, maibé sira-nia profesaun kona-ba saúde ne'e tenke halo atendimentu hanesan ema profisionál. Labele fila fali kobransa ilegál. Ne'e labele. Ne'e ida-ne'e. Iha fatin hanesan, Vise-Xefe Bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes lamentavel ho deklarasaun husi Ministra Saúde ne'e, no konsidera la fó korajen no motiva instituisaun Estadu ne'ebé nia haknaar an ba. Tuir Deputadu Luis Roberto, karik deklarasaun ne'e ho intensaun atu proteje ema ruma, no espera sei halo prosesu investigasaun kle'an ba kazu refere. Husi pesoál ida, liuliu husi membru governu ida, deklarasaun ne'ebé lamentavel, ida triste ona deklarasaun sira-ne'e. Tanba ne'e la fó korajen, la motiva instituisoens Estadu nian sira ne'ebé servisu implementa lei atu tau matan ba asuntu sira ne'e sira ne'ebé para halo servisu profisionál. Ha'u la hatene deklarasaun ne'e intensaun atu proteje ema ruma karik, mas ha'u hein katak se iha duni ida-ne'e bá to'o iha tribunál mak deklarasaun sira-ne'e iha tendénsia atu proteje di'ak liu, nia mós tenke kona prosesu investigasaun. Bele hatene, nia membru governu ida, tutela direta ba servisu ne'ebé ajentes ne'e halo. Tanba ne'e reprezentante povu ne'e ezije nafatin Ministériu Saúde no setór justisa atu investiga kle'an kazu refere, tanba asaun ne'e viola ona dekretu-lei ne'ebé vigora iha Ministériu Saúde. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.